Tere, Sven! Tere! Me oleme siin Rõngus ja käib liider seminar maapäeva raames. Teemaks on maaettevõtlus ja või ettevõtlus maal. Kas sind saab nimetada maaettevõtjaks? Millega tegeled? Mina tegelen otseselt maaettevõtlusega. Minul on suurusjärk 400-500 hektari vahel on metsa ja üle kolmandiku ühe suure põllumajandusettevõtte omanik olen ka. Kellel on ligi 1000 hektarit või noh, ütleme kuskil 700 kuni 800 ja pluss veel siis ajutised maad kasutada ja kuskil 500 ühikuid loomi ka. Kui me ära unustame praegust Euroopa Liidu nii-öelda parameetrit, millega mõõdetakse väikseid keskmisi suuri, siis Eesti mõttes oled sa ikka päris korralik tegija maapiirkonnas? No. Võib nii öelda küll, vähemalt oma piirkonnas ma olen väga korralik tegija ja ütleme Eesti mõistes ma olen siuke keskmine tegija, ma arvan. See tähendab, et sul on ka mõtteid ja pilku, mis maaettevõtlus, mis seis on täna maaettevõtlusel, mis on häda ja mis võiks teha paremini? Sellega on selline huvitav lugu, et me sinuga käisime talvel seal Levis seminaril. Ja seal tuli meil selline võtmesõna välja nagu key actors, mis tähendab võtmeisikud. Ja kui ma selle peale olen nüüd mõelnud pool aastat või natuke peale, siis noh, ütlen pool aastat tagasi oli see, et maal on puudu võtmeisikud, kes võtaks enda peale vastutuse ja julgeks midagi teha. Sest et kui me võtaksime oma maaväepiirkonnast paar inimest ära, siis meil ei jäägi mitte midagi. Nii et kui võtmeisikud puuduvad või ütleme need, kes aktiivselt midagi teha tahavad, siis meil ongi see, et maaelu sureb välja, sest need aktiivsed inimesed leiavad ka mujal rakendust. Et aktiivsed inimesed tuleks motiveerida. Kas ma räägin õiget juttu, kui ma ütlen, et keerulised ajad viisid need võtmeisikud paljuski linna, võib-olla hoopis välismaale, sest elu tahtis elamist, raha teenimist ja võib-olla jäid kodurajad kitsaks. Aga kui mul jutt on natuke õigus, kas sa näed, et nad tuleksid tagasi, sest tegelikult on ju võimalusi olemas? Ja mina näen praegu seda, et praegu nad just võibolla, et tulevad ka tagasi, sest maal on päris head võimalused tekkinud ja linna võimalused on ikkagi palju kehvemaks läinud. Muidugi me peame sellega arvestama, et kui me ei oska maal eurotoetuse korralikult ära kasutada, et linn jõuab meile jälle kenasti järgi ja linn areneb kindlasti alati kiiremini ja majandustõus jõuab sinna kiiremini. Aga praegu õnnestuks meil linnast tagasi meelitada, kuna meil on mõningaid rahalisi võimalusi ja mõningaid asju rohkem pakkuda kui hetkel linnas. Praegu oleks see võimalus. Küsiks niimoodi. Kui suur on ühel ettevõtjal võimalik järgida oma südant ja oma tahtmist, elada seal, kus ta tahab ja teha seda, mida ta tahab ja kui palju teda segavad need turureeglid, mis võivad olla vahel teised ja kas mul on tunne, et sa oled ise suhteliselt idealistlik inimene sellele vaatamata, et sa oled ka edukas. Et kuidas on see nii-öelda äri ja samas sellise kodukoha patriotismi vahekord või sellised südame asjad seal taga? No, kuna mina olen mitmendat põlve koha peal elanud, siis meie talu on ostetud 1884 ja seal on elanud ainult üks perekond, siis on väga sügavad juured ja väga, ütleme, noh, ega keegi mulle midagi ütlema ei tule koha pealt, sest ma olen kohalik ja sellega arvestatakse ja mina soovitaks küll kõigil ikkagi oma juured üles otsida ja need juured ikkagi ka uuesti üle kasta, sest et kui sa oled ikkagi kuskil pärit, siis arvestatakse sinuga seal piirkonnas. Kui sa lähed kuskile mujale, siis ma arvan, et ei saa piirkonnast nii pole tuge. Kui sa oled ikkagi kohalik, siis öeldakse, et antakse sulle mõni asi, võibolla andeks, et sa oled mõnikord karune mõne asja koha pealt. Aga sa oled ikkagi kohalik ja kohalikud peaksid kohalikud asjad ära ajama. Võtame järgmise teema juurde koostöö maal.
meeskond maaettevõtluses või ka muidu ettevõtluses. Me vahel ütleme, et me teeme halvasti koostööd. Kuidas sellise meeskonna ja koostööga ja partnerlusega maaettevõtluses on? No eks, kuna maal on vähem raha, siis kahjuks mahub ka vähem tegijaid. Nii kahju kui see ka ei ole. Ja maal on kohati konkurents isegi tugevam kui linnas, kuna ressurssi on vähem. Siis praegu on muidugi juhtunud sedasi, et ressurssi on natuke rohkem kui linnas ja mahuks ka praegu maale rohkem ettevõtjad, sest tänu eurotoetustele ja võimalustele on neid võimalusi rohkem. Aga koostöö maal oleneb inimestest, ega näiteks Tallinna linnas on sul võimalik minna ikkagi Tallinna teise äärde tööle, kui sa ühes ääres kellegi välja vihastad, aga maal sa pead ikkagi väga arvestama ka teiste inimestega, et sul siis sa pead ära minema, kui sa mingi jama kokku keerad. Et koostöö on väga oluline ja ilma koostööta maal kindlasti ei saa mitte midagi, sest kogukond on seal tervik ja seal ongi ainult üks kogukond. Seal ei ole nagu linnased, kus on võib-olla 4-5 kogukonda või rohkem. Koostöö on väga oluline. Viimase küsimuse esitaks tänaseks. Õppimine, arendamine, täiendamine. Kas selle jaoks ka aega jääb ja kui tähtis see on? Sellega on nüüd see huvitav lugu, et mina näiteks olen juba viimased 10 aastat käinud Tartus iga kuu 3 päeva. Tähendab, jah, iga kuu 3 päeva ja siis on 6 nädala aega. Ütleme 2 korda aastas. Ja kuna ma olen nii aktiivne, siis ma ei ole suutnudki selle 10 aasta jooksul ära lõpetada. Nii et mul on teine, tähendab, mul on üks on lõpetamata ja üks on juba see aasta, ma olen jälle viimasel kursusel ja see aasta ma siis loodan, ütleme, järgmisel aastal loodan ära lõpetada ja ikka igal juhul tuleb ennast täiendada ja praegusel ajal eriti veel sellepärast, et kõik asjad muutuvad, kõik asjad arenevad ja kui sa neist ei tea, siis sa jääd rongist maha. Ma nüüd natukene võtaks kokku. Sa pead maal olema aus, sa pead arvestama teiste inimestega. Sa ei saa enam kerget raha teenida nii, et sa kedagi petad ühes nurgas. Sõna levib, täiev koostöö, õppimine, nutikad ideed ja kergelt ei tule siin elus nagu nii, mitte midagi. Aitäh!